Wel helo, sut mae? Neis i'ch gweld chi. Sut ydych chi yn gwneud yn ystod y cyfnod anodd yma? Gobeithio wneith yr ukulele roi pyn bach o gysur ar y dyddiau digon anodd yma. Gobeithio bod ni gyd mewn tiwn i ddechrau, sef G, C, E, A, neu Gorau Cymro ennill adre. Um, Un peth jyst i nodi, mae gynna i G isel ar hwn. Falle bod gynnoch chi G sy'n neud sŵn fel hyn. Dim gwahaniaeth o gwbl ar gyfer hwn. Felly jyst yn neud yn siŵr bod ni mewn tiwn, mae gynnoch chi yr eg, yr ec, yr e, ac yn olaf yr a. Ok, wel rhyw dair cân sgynnai ar eich cyfer chi. A jyst i ddeud ar y dechrau, dydw i ddim yn ganwr, dwi'm yn honni bod yn ganwr o gwbl. Ond gobeithio fedra i rannu chydig bach am yr ukulele efo chi. Un gân gyfarwydd, un wi'n siŵr fyddwch chi ddim wedi clywed, ac un ar ei ddiwedd efallai fydd yn gyrru chi gyd i gysgu, neu y plant bach o leiaf. Yym, dewch i ni gychwyn felly efo rhywle lle na fedr y rhan fwya ohonon ni fynd, sef ar lan y môr. Ac rhyw bedwar cod sydd yn hwn. Dyn ni'n cychwyn efo C, yr ec yma, sef y trydydd ffret i lawr ar y tant gosaf i'r llawr. Yr F wedyn, a'r ffordd dwi'n disgrifio chords ydy trwy cyfri faint o frets sydd 'na wrth fynd i lawr. Felly ni'n gwneud 2, dim, 1, dim yn rhoi F i chi. Na fo'r cod F. A wedyn mae gynnon ni cod hefyd o C7, digon hawdd. Felly hwnna oedd y C, hwnna oedd yr F, A hwnna ydi'r C7. A mae gynnon ni un arall i ddod wedyn, sef y G7. Sef dim, 2, 1, 2. Wel, dewch i ni gychwyn felly efo Ar Lan y Môr. Ar lan y môr Mae'r rhosys cochion Mae'n trio dangos y chords Ar lan y môr Mae'r lilis gwynion Ar lan y môr Mae nghariad innau F yn cysgu'r nos a chodi'r bore. Nawn ni un bennill arall. Ar lan y môr, drychwch ar y llaw dde, mae carreg gwastad, plycio 1, 2, 3, 4, lle bûm yn siarad. Gair am cariad o amgylch hon fe dydd y lili ac ambell gangen o rosemary. Wel, gobeithio chi fwynhau ar lan y môr. Nawr te, yn y cyfnod digon anodd yma, mae rhaid ni fod gyda'n gilydd yn does? A dyna pam dw i'n gwisgo crys sydd yn deud diolch i ar gyfer y bobl sydd yn yn helpu ni rhag mynd i mewn i ormod o drafferthion. Felly mae'r gân yma gyda'n gilydd, sgwennis i ryw, o, faint, rhyw ddeunaw mis yn ôl, a gobeithio bod hi'n adlewyrchu chydig bach o'r teimlad sydd gen pawb. Rhyw Chords digon hawdd sy'n nhw mewn gwirionedd, yr F dyn ni wedi wneud yn barod. Un newydd i chi ydy'r D minor, sef 2, 2, 1, dim, sef yr F efo y bys y fodrwy yn y canol. Mae gyda chi'r B flat, sef bys ar draws y ddau gosaf i'r llawr, a wedyn y bys canol ar yr ail ffret, ac os y medrwch chi, bys y fodrwy ar y trydydd ffret agosaf atoch chi. Os na fedrwch chi, jyst chwaraewch y tannau gwaelod. A wedyn dwi'n meddwl bod gynnon ni un arall yna, sef G minor, a hwnna yn Un, a, a, y canol y fanna a'r bys y fodrwy y fanna, sef dim, 2, 3, 1. Ond dewch i ni fynd, nawn ni fynd wneud y, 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 y gan i gyd, ond nawn ni wneud ychydig ohoni. Mae'n mynd fel hyn. A mae bywyd yn tro'n anodd, cwestiynau yn drysu fy mhen. Atebion yn diflannu, a theimlo fel tynnu'r llen. Bryd hynny rwyt ti'n cyrraedd, yn ddistaw yn yr oriau yma, i'n gwasgu yn dynn, a chanu ein cân. Gyda'n gilydd fe ddringwn ni fynyddoedd uchel y byd. Gyda'n gilydd fe groeswn ni y moroedd i lled a'i hyd. Gyda'n gilydd fe lwyddwn ni, gyda'n gilydd fe goncrwn ni, gyda'n gilydd, law yn llaw, gyda'n gilydd, beth bynnag a ddaw. Ie, yr hen cha-cha-cha yn gorffen bron pob cân efo'r ukulele. Felly gyda'n gilydd i helpu ni trwy'r cyfnod anodd 'ma. Ac uh, cân arbennig wan gan Leah Owen blynyddoedd yn ôl, a dwi'n meddwl bod Eifion i Godi wedi sgwennu'r geiriau, ddim yn hollol siŵr, ond chords yn hwn ydy G, G, yr E minor, Gobeithio allwch chi weld y fanna. Allwch chi wneud o fel yna, sef dim 4, 3, 2, neu os da chi'n gallu stretcho, ymestyn, allwch chi cael o'n llawnach wrth fynd 4, 4, 3, 2. C major 7, sydd fatha'r C ond ar yr ail ffret. Ein hoff cod i gyd, C6, dim byd ar y, ar y ffretfwrdd o gwbl. Mae gennym ni D, sef 2, 2, 2, ac os y medrwch chi stretcho i fyny fanna a neud o fel hyn, gorau yn byd, os da chi ddim, jyst bys ar draws yr ail fel na yn digon da. A dwi'n meddwl mai dyna'r cwbl sydd gyda ni ar wahân i A minor a'r D7. A D7 ydy bys ar draws yr ail ffret unwaith eto, a bys canol ar y trydydd ffret gosaf i'r llawr, neu mae yna ffordd arall o wneud hwnna, sef 2 dim 2 dim. Yr un, yr un cod, y nodau yn y drefn mewn trefn wahanol. Wel, dewch i ni drio hon. A diolch yn fawr i chi am wrando ac am edrych ac am ddiodde y dyn sydd ddim yn gallu canu'n dda iawn. Mae'r holl anifeiliad y goedwig i gyd yn cysgu nawr. Mae'r twrch a'r prycopyn yn chwyrnu ers mitin, mae'n amser swatio i lawr. Nos da, cysged ora, nos da, welai di'n bora. Mae pawb yn ei gwlâu ond y godi nos da nawr. Awn ni i'r bennill olaf. Mae'r eirth bach i gyd a'u pennau ar y bennydd hyd y wal. Mae'r ceirw a'r lamas di gwisgo'u pyjamas, mae'n amser swatio i lawr. Yeah. Nos da, cysgadora, ie nos da, welai di'n bore. Diolch yn fawr i chi gyd am wrando. Mae pawb yn ei gwlâu ond y gwd yw nos da nawr. Diolch yn fawr, byddwch yn saff. Hwyl.